In thlirtu Pathian fale nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in nan kut nem ka lo kai. Minung ih kan pek awk thei lomi Pathian hnen ihsin hnangamnak, lungawinak le thluasuahnak thar nan hnenah thleng hram seh. Tuihsun ah Pathian thu in tawite thazaang kan lak tlang dingah sim le phuan duhmi ka nei ih, a net tiang in rak thlir dingah Bawi Khrih hmin in ka lo sawm si. Kan zaten kan theih thluh vekin tuihsun, tuini tiang kan zoh a si len COVID-19 pandemic hi pulhri hi rehlam hnakin karhlam le punlam a pan deuh deuh lai ih, thla li fangte a si nain leilung tlun pumhuap ah minung ting 5 leng in an kai zo ih, ting 1 hrawng in damnak an ngah ih, minung 24,000 tluk hi hi thla li sungah hin an nunnak a cem zo. Himi ih ruangah doctor pawl an lu a zing neknek ih, rampi le a ram cangkang bikbik, leilung tlun ram ṭha bikbik khal an buai ih, America ram Donald Trump le a cabinet pawl khal an lu a zing thluh. Kawlram siseh, India siseh, Malaysia, USA, Australia, ram dangdang ah tuah a cozah lockdown tiin leng suak thei loin stay at home, inn ah um aw tiah a cozah lam ihsin mipi hnenah hi natnak khamnak ding hrangah hin a phunphun in thu le hla thupek suah in theihter a si. Sihmanhsehla tu tiangah hin rehlam a pan hrih lo. Hiti zin in thla thum thla li kan leilung tlun a feh a si le ziang kan bang ding? Hi pulhri hi natsia ih ruangah mi tam zet leilung tlun ah an thih hleiah pampi in a dawi thlun tengteng ding. Ziang ruangah ti len a nini in sumdawnnak, business a ṭum suk. A nini in harsatnak, farahnak, tlaksamnak a um deuhdeuh ding. Curuangah ka thinlung ah a tum zetmi cu hi tikcu caan sia karlak ah hin Pathian mi pawl in ṭuanvo tuk kan nei in ka thinlung ah a um. Tuvek tikcu caan ah Pathian fale pawl hi dai tein kut bom ih hnangam zet ih i that tluk thlo ding kan si nawn lo. Kan Pathian kan kawh a cu si. A pehpeh in thla li thla nga kanmah le kan umnak ram cio ah himi ih ruangah hna ṭuan theih lo le leng suah theih lo kan um a si len leilung tlun hmabak a thim zet si. Curuangah hi online ihsin Pathian fale pawl tla tui tikcu caan ah hin hi kan harsatnak le hi natsia cimihter theitu cu kan biak Pathian a si. Bible sungah pulhnat tampi a rak thleng dah. Pathian ih thinhengnak a fale pawl ah a si lo, khawvel mi pawl parih a thlun tikah pulhnat a phunphun in Pathian in leilung tlun hi nun a rak zirh dah. Cuvek tikcu caan ah Pathian ih minung pawl in Pathian an kawh sal tikah Bawipa in a vancungmi hmangin maw a si lo len amah Pathian lala in cuih nat hriksia le hremnak pawl cu a tawpter ṭheu. Tuiṭum khalah hin Pathian minung pawl hin ṭuanvo tum tuk kan nei ih Pathian ko dingah, thlacam dingah kan daithlannak ihsin ṭhang sal uhsi. Kan ihthannak ihsin ṭhang sal uhsi. Kan zangzelnak ihsin harhsuak sal uhsi. Kan Pathian thungai thlak suah in kan ko kei uh ti hi ka lo sawm duh. Tuihsun hrangah cun Jehoshafat, Judah siangpahrang le a mipi pawl in harsatnak minung lamdan ih ziangti zawng khal ih an maicahnak ih an pahtlang thei lo ral ih an tuam lai ih Pathian an pan le an thlacamnak hmangin thazaang kan la tlang ding si. Sansiarnak bu hnihnak bung 20 cang 12nak hi Jehoshafat ih thlacamnak a si. Maw Pathian, kan Pathian, nangmah in hrem hai aw, in dotu ralkap hi zat hmaiah cun kan cang thei hrimhrim lo. Zianghman kan tuah theimi a um nawn lo. Nangmah ih bom ding lawng kan hngak a si. Jehoshafat le a ralkap pawl hi, hi Sansiarnak bu hnihnak bung 20, Jehoshafat siangpahrang, Judah siangpahrang palinak a si, a ṭuan lai san ah hin Ammon mi siseh, Moab mi siseh, Edom mi pawl in cimit thluh tumin run do an tum ih, cumi cu mipum zawng in siseh, hriamhrei le thazaang cahnak zawng in siseh, an thlau aw tuk. Curuangah Jehoshafat hin amah le a ralkap le a cahnak a vun zoh tikah hin pakhat hman anmah ih thil ti theinak zawng in anmah siatsuahtu ding pawl hi do thei ngaihnak nei in a thei aw lo ih, zianghman kan tuah theimi a um lo, nangmah ih bomnak ding lawng kan hngak a si, tiah Pathian ah a tlu lut tuk mai si. Ih hi thu thawi pehpar aw in thuphurtu pakhat a ra tlan ih ram tum taktak mit tampi a neitu Ammon mi, Moab mi le Edom mi pawl in Jehoshafat siangpahrang in do dingah tuah hin an ra ih Hazazon Tamar khua hman an la zo, tiah Jehoshafat hnenah thuphurtu zualko a ra tlan tikah a hmaisa bik Jehoshafat in a timi cu pakhatnak ah a thin a phang, asinain a thinphannak kha siapi ruah tuar in a tuar cuahco lo. Pakhatnak ih a tuahmi cu cang 3nak ah thlacam in Bawipa ih hruainak a dil. Pathian hmaika ah a tlu lut si. Bawipa, ziangtin so kan um ding, ziangtin so kan ti ding tiin thil dang zianghman a tuah hlanah thlacam in Pathian ih lamhruainak a dil si. Tuvek tikcu caan ah hin pumpak rori khal in Pathian mithmai kan hawl caan, inn sungah caan ṭha tak, caan zalen tak Pathian in in pek kan ti ko ding. Malaysia tla cu a ngaingai ten ti le Pathian humhimnak ruangah atu fangah kan u le nau, kan ram ihsin mi tampi Singapore ihsin Kawlram lamah kuat tlun an si. Thailand ram ihsin Kawlram ah kuat tlun an si. An duh lo na cingin kan ram ah an tlun a ṭul. Cuvek dinhmun tla in kan um hrih lo. Pathian in in pekmi sunte a thluasuah kan comi hmangin kan ei in kan in in kanmah innsungsang cio ah kan um. Himi hi thungaithlak hi Pathian kan buatnak le Pathian kan hawlnak le a si lo len Pathian ih lamhruainak kan dilnak ding caan thupi tak a si. Pathian fale pawl, hi caan ṭha kan neihmi hi a lakin liamter men hlah uhsi. Ihnak ah, ei innak ah, a si lo len titi thunuam relnak men ah liamter hlah uhsi. Kan leilung tlun hi thim khuazing pin a tuam lai ah hin Jehoshafat bangtuk in Bawipa ih lamhruainak a pakhatnak ah kan dil kei uh ti hi hi hmun in ka lo sawm duh. Cuihsin Jehoshafat cun amah lawng si loin a uknak Judah ram sungih a mipi zate hnenah rawl ulh thu a phuang cih hngal. Ziangahtile kan tonmi harsatnak buainak hi kanmah ih cahnak in kan tawlrel theimi si lo. Kan Pathian hi kan nunnak ah kan aiawh in a cangvai in dosak tengteng a ṭul timi hi fiangten a thei. Cuihsin Jerusalem ah Judah miphun hmun dangdang ummi pawl tla kha an ra thluh ih cutiin biakinn hmaiah an tongkhawm aw ih mipi hmaiah Jehoshafat cu a va suak ih hitin ring zetin thla a cam. Thungaithlak in hitawk ah hin thla a cam. Maw Bawipa, kan pu le kan pa pawl ih Pathian, na umnak van ihsin leitlun miphun hmuahhmuah nangmah in na uk ṭheh. Cahnak le huham hmuahhmuah nangmah ih ta an si ih a lo dodal theitu zohman an um lo. Nangmah cu kan Pathian na si. Na mi Israel pawl hitawk ram an ra thlen tikah hitawk ih a rak ummi miphun pawl cu na dawi hai ih na rualpa Abraham ih tesinfa pawl hnenah hi ram cu kumkhua an ta si dingin na pek. Hi ram sungah an um ih nangmah upatnak ah biakinn an sak. A thlacamnak a hmaisa bik kan zoh asile Pathian ih cahnak, Pathian ih thilti theinak, Pathian ih rinumnak le Pathian cu ziangtinkim tlun ih thunei thluhtu a sinak kha hitawkah upatnak thawn a phuang. Hivek tikcu caan ah hin kan Pathian hi ziangkim uktu, kan Pathian hi ziangkim tlun ih thunei thluhtu, thuneihnak sang bik a vawrtawp neitu a si ti hi Pathian fale pawl in kan thei kei uh. A thlacam cu a peh ih harsat vansannak a phunphun, raldo siatsuahnak, natsia hitawk hi Mirang ah Bible hrekkhat ahcun plague a ti, hi pulh natsia. Natsia le paam an hnenih a thlen tikah hi biakinn hmaiah dingin an lo bia, an lo ngennak hmunah an tuahmi a si. Na hnenih thla an ra cam tikah na theihsak ih na run hai ṭheu. A liamcia ih Pathian minung pawl in biakinn ah feh tahratin Bawipa ih cahnak, Bawipa ih runnak an dil tikah ral thu thawi pehpar aw in siseh, natsia pulhnat thawi pehpar aw le paam thu thawi pehpar aw in Pathian in a minung pawl ih thlacamnak a theihsak ih runnak a pek ṭheu kha hitawkah a run tarlang. Cang 10nak ah a peh, "Maw Bawipa, atu ah," a ti. An harsatnak taktak kha a sim thlang. Ammon mi, Moab mi le Edom mi pawl in in do. Kan pupa pawl Izipt ram ihsin an rak suah lai ah hi ram pawl hi an pahtlang dingah na rak siang lo ve. Curuangah kan pupa pawl in an ram cu an hel ih an siatsuah lo. Cucing in atu ah in thungrulh tumdan hi zohhnik. In pek ciami ram ihsin a dawi hlo in tum a si. Maw Pathian, kan Pathian, nangmah in hrem hai aw. In dotu ralkap hi zat hmaiah cun kan cang thei hrimhrim lo, zianghman kan tuah theimi a um nawn lo. Nangmah ih bomnak ding lawng kan hngak a si. Hihi kekkuai thlacamnak, hihi zate pum ap thlacamnak a si. Bawipa, kan cahnak, kan thil ti theinak, kan fimnak, kan thiamnak in himi pawl hi ziangti zawng khal in kan do neh thei lo. Nangmah ih kutcak na langter ding lawnglawng hi za ah za kan ṭhum awknak a si, tiin Siangpahrang Jehoshafat le a mipi pawl Pathian hnenah thla an cam. Cutin thungaithlak hi a mi pawl in Bawipa an kawh tikah makzet cu cang 13nak in kan siar peh a si len copcilh rori in Pathian in an thlacamnak a let ih an lakah Pathian ih thlarau cu Levi mi pakhat hnenah a rung ih a hmin kha Jahaziel a si ih cucun Pathian ih ṭongkam profet thupuan vekin Pathian ih hnemnak kha copcilh rori in an hnenah a run thlen. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian minung pawl in harsatnak kan tonmi ihsi in thungaithlak in tiduangdang men si loin kan nunnak zate sung bung ih Pathian kan kawh tikah hin a ṭul a ti a si ahcun Bawipa hin copcilh rori in kan thlacamnak au aw in theihsak a si. Cuih thlacamnak au aw cu Pathian in a theihsak ih Judah mi hmuahhmuah an nupi le an fate pawl thawn biakinn tual ih an din lai rori ah Pathian ih Thlarau Thianghlim cun hitawkah Jahaziel timi hi a run pawl ih cupa cun hitiin hnangamnak ṭongkam Pathian hnen ihsi a comi kha a phuangsuak. Maw Siangpahrang Bawipa le Judah rammi le Jerusalem khuami pawl, Bawipa in nan ral pawl an tam ruangah phang hlah uh. Nan thin tla nau hlah seh, raldonak cu nan thu a si lo, Pathian lairel a si. Thaisun ah nan do pei, Ziz tlang kawn in an ra ding ih Jeruel kiang phairawn a netnak hramlak a thoknak zawn ah nan tong hai ding. Nannih in nan do a ṭul lo ding, ṭanhmun khuar uhla tiar cia in um uh. Cule Bawipa in nehnak a lo pek kha nan hmu ding. Judah le Jerusalem mi pawl, ṭih hrimhrim hlah uh, nan thin khal nau hlah seh. Ral do dingah feh uhla Bawipa keimah nan hnenah ka um ding, tiah a sim. Copcilh rori in Pathian fale pawl ih kekkuai taktak ih nunnak taktak ih an thlacamnak cu Pathian in a let hngal ih hitawkah thlacamnak, hitawkah thazaang peknak, a so thlangamnak ṭongkam Pathian in an hnenah a pe cih hngal. Cutiin Jehoshafat cu Pathian hmaiah a kun ih mipi pawl khal an kun ih Pathian hnenah upatnak an pe ih Pathian an bia ih cutawk hmunah Pathian sunlawih thangṭhat in an um. Cule thaizing khua a rung vang ih Pathian thu vekin Jehoshafat le a ralkap pawl cun an ral pawl do dingah an tawh. Cule hitawkah mi hrekkhat Korah le Levi ih Kohat hrin pawl khan an choir, Pathian an thangṭhatnak thuam tla hruh in ral do dingah an tim an tuah ih, cule hla an von sak thok, an hlasakmi cu cang 21nak ah, Bawipa cu thangṭhat uh, in duhdawtnak cu kumkhua in a hmun. A tawi zet himi an nolh rero maw si ding? Cuih hla cu Bawipa cu thangṭhat uh, in duhdawtnak cu kumkhua in a hmun ti kha an von sah thok le vete in an aiawh ah Bawipa ih thutiam vekin anmah ih zianghman an tuah ṭuan ṭul loin Pathian in an ral pawl kha nasa takin ṭihphannak a neihter ih, cutiin anmah le anmah hitawkah a hmaisa ah Moab le cuihsin Ammon ṭangkawp tahratin Edom mi pawl kha hel chet an do ciamco. Culen Edom mi pawl an thah cimit thluh hnuah Ammon le Moab mi pawl kha anmah le mah an do ciamco lala ih pakhat hman hrelh loin hitawkah anmah ih ziangkhal an tuah ṭul loin an aiawh ah Bawipa a rung cangvai, Bawipa in a dosak ih an zatein an thi thluh. An thih thluh hnuah an thilri, an puan pawl, an taanmi pawl an va thiar ih ni thum hmanah an thiar ṭheh thei lo. Cutiin ral lehnak thawn Jerusalem ah an kir sal ih lungawi takin Pathian an bia, Pathian an thangṭhat ih Jehoshafat khal khuazakip ah himi thu thawi pehpar aw in a thu a thang vivo ih Pathian in hnangam le daite ih uk theinak a pe a si. Duhdawtmi unau, tufang ah Khristian pawl hi thla kan rak cam ringring ṭheu ih khawvel pumpi hin caan dang hmuahhmuah nakin kan thlacamnak hi an ṭul bik caan a si. Tuiṭum hi khawvel natnak, leilung tlun ih natsia a rung thlengmi hi kan Pathian a rung hrawl aw lo a si ahhin cun khawvel in rei tak kan tuar ding. Khawvel mi in tam tak leilung tlun in a tuar ding a si. Thuanthu ah kan thei ṭheu. Khristian dodalnak ruangah North Korea ram ah, cuihsin Tuluk ram ah, India ram hrekkhat ah biakinn ah khawm an siang lo, an khawm thei lo, biakinn khar a si ti vek kan thei ṭheu ih kan mit in kan tong dah lo. Kei tla cu ka pumpak in ka tong dah lo. Asinain tuiṭum ah minung si loin hi natsia pulhnat COVID-19 ruangah ram dangdang ram tampi biakinn khar thluh a si. Pathian biakinn thleng duh duh ah do cingin himnak mi tam sawn in an ngah beisei in biakinn khar thluh a si, biakinn khal kan khawm thei lo. Hi tikcu caan ah hin Pathian fale pawl tla kan nunnak taktak thawn Pathian kan ko tlang kei uh. Hi natnak hi a rem lohli ih a cimih lohli theinak dingah Pathian ih cangvaihnak kan dil pei uh. Pathian amah rori in hi natnak thawi pehpar aw in doctor pawl hnenah fimnak tla a run pek ih si ṭha ṭha tla maw? Cutin an hmuh ih a si lo len Bawipa Pathian in hi natnak tlunah hin doctor pawl ih thiamnak kherkher khal si loin minung hi zat tla an tuar zo ruangah Bawipa in tawk seh a ti si ahhin cun hi natnak hi si le vai a hran um ciamco lo khan in cem theimi a si. Ziangruangah ti kan ti si len kan Baibal ah Pathian in a mi pawl siseh, cuihsin a ral pawl a hrem tikah si le vai an hmanmi kan hmu lo. Hleice in Egypt ram hremnak cihra ih a hrem ṭum khalah hin ziang si hman hi an hmanmi kan hmu lo. Pathian hnenah Mosi thla a cam ih Bawipa in tawk seh a ti tikah natnak kha a cem mei. Hi COVID-19 khal hi Pathian in leilung tlun a thenfainak ding hrangah a hmanmi, a hmanrua pakhat khal a si men thei. Cumi lakah Bawipa Pathian in tawk seh a ti si ahhin cun a damnak si hleice tak hmuhsuah a si lo hmanah tui punghman ih kan ei har, kan in har, paracetamol a si lo len pakhatkhat hi natnak punghman si kan eimi hmang khal in Pathian in damnak tluantling a pe thei. Curuangah ram tin ih a ummi rak thlirtu Pathian fale tla, thla nasa takin rak cam zo tla a si men ding. Rawl a ul thei thei thungai thlak in rawl ul aw si. Tui caan hi kan thau mum ih kan hmel ṭhat caan a si lo. Pathian ko in kan thur fiamfiam caan ih hmuh khop lo in mitthli cang hnap in Pathian kan biak caan a si. Bawipa Pathian kan ko ih Bawipa Pathian a rung cangvai a si ahhin cun kannih ih kan ṭuan, kan tuah, kan tham pakhat hman ṭul loin hi khal hi Bawipa in in beng hlauhsak thluh ding, in hmeh thatsak thluh ding a si. Siangpahrang Jehoshafat le a mipi pawl cun kan mai cahnak thil ti theinak in hi ral pawl hi kan neh thei lo ti an theih tikah bawm theitu Pathian cahnak sungah an tla lut, an tlu lut ih Pathian an ko ih an ai awh ah Bawipa rung cangvai. Kannih Pathian fale pawl khal doctor kan si lo, thil kan tawlrel theimi zianghman a um lo. Asinain himi hrangah thungai thlakin kan Pathian sawn cangvai dingah kan ko kei uh. Bawipa, a tawk na ti thlang ko lo sawm. Bawipa, na kutcak run hawi awla run rehter thlang hram aw ti vekin kan Pathian kan ko kei uh. Bawipa Pathian a rung cangvai ih Bawipa Pathian in tawk seh a ti a si ahhin cun a reh thluh ding. Tilet a hung tho ih tisuar in nasa takin a dungthluntu pawl kha a nuai ih Bawipa an von ṭhang ih Bawipa in nannih tilet tisuar dai thlang uh ti ih kan Bawipa a ṭong tikah tilet tisuar kha a dai a si. Hi COVID-19 khal hi kannih Khristian Pathian fale pawl hin ziangti zawng khal in tawlrel thei dan dang kan nei lo. Asinain himi tlun ih thuneitu, nehtu Pathian kan kar ding ih Bawipa a rung cangvai a si ahhin cun hi natnak khal hi rei lo te ah a reh thluh ding ih punghman in biakinn kan thleng thei sal ding, hna kan ṭuan thei sal ding ih zalen takin leilung tlunah himnak damnak a um ding. Hi COVID-19 damnak cu Pathian ah um. A phi hi minung ah si lo, Pathian ah a si. Pathian fale pawl, na thlacamnak le ka thlacamnak hi tuisan ah hin zumtu zum lotu khawvel mi hin an ṭul a si. Daithlang loin kan Pathian ko uh si, Bawipa ṭhang uh si, kan Pathian cangvai thlang si. Pathian in nasa tak ih thlacamnak thawi hi tikcu caan ah caan hmangtu si dingah hi video a rak thlirtu nan zate lo thluasuah in mal lo sawm in lo hmang hram seh. Pathian in a thu kan zate hrangah thluasuahnak peksak hram seh. Thlacamnak ka run nei ta ding. Bawipa kan Pathian, tufang ih leilung tlun in kan tonmi COVID-19 putnat sia hi minung lam kan fimnak le kan cahnak in ziangti zawng khal in kan do neh thei lo. Rampi, ram nasa zet zet, mifim mithiam umnak ram pawl khal an ṭih an khur an zam thluh ih, cuvekin ram fate khal tu ah Bawipa an ṭih an khur. Leilung tlun pumpi hi Bawipa, hi natnak ruangah hin sumdawnnak a ni ni in a tlasia. Bawipa Pathian, hna ṭuan thei loin inn ah kharhkhum awk a si. Baibal sungah Bawipa kan Pathian pulhnat thu ah siseh, siatnak rapthlak leilung tlun ih a rak thlen tikah nangmai ṭongkam khat ah damnak a um ih, nangman na ban na hawi ih tawk seh na ti a si ahhin cun natsia le pulhhri pawl khal Bawipa an dam an reh thluh a si. Tuisun khalah Bawipa, hi leilung tlun in kan tonmi COVID-19 tlunah hin na kutcak thil ti theinak run langter hram awla, leilung tlun hmun tin ihsin na fale in kan lo kawhnak au aw tla in theihsak awla, tuihnu rei lo te ah hi nathrik hi leilung tlun ihsin a kian theinak dingah nang kan lakah rung cangvai hram in na huham thil ti theinak in hi nathrik hi in run cinfelsak hram aw. Rundamtu Khrih hmingin thla kan cam si, Pa Pathian. Amen.